Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli teleseyirciler! Efirde Yurt nefesi programması ve bizim bugünki programmamıznıñ mevzusı mirasımıznı saqlap kelgen müzeyimizge bağışlanacaqtır. Şu sebepten studiyamıznıñ musafiri, Qırımtatar medeniy-tarihiy miras müzeyiniñ müdiri Safiye hanım Eminova. Safiye hanım, studiyamızğa hoş keldiñiz. Selâm aleyküm, sağ oluñız. Aleyküm selâm. Davetiñiz içün. Safiye hanım, mına bu qadar yıldan berli reberlik yapasız. Bu müzeyimizniñ faaliyeti aqqında tafsilâtlıca cevap berseñiz. Müzeyimizniñ işi böyle doqsan, 1990 senelerinden başlandı demek mümkün. Çünki o zaman birinci sergi açılğan edi aslında Qırımda, qırımtatar ressamlarımıznıñ sergisi. Ebet, bu em Aqmescit, Simferopol içün, em bütün Qırım içün pek büyük bir o zaman tedbir edi. Çünki er bir taraftan, o zamanki Sovet devletiniñ er bir tarafından bizim sanatkârlarımız kelip, pek yüksek derecede yapılğan öz eserlerini taqdim ettiler. Ve o sergi neticesinde böyle teklif peyda oldı, keliñiz, Qırımtatar milliy galereyasını açayıq dep Qırımda. O galereya peyda oldı ve o galereyadan soñ inkişaf etip 1995 senesinden kitaphanemizniñ, Gaspıralı adlı kitaphanemizniñ bölügi olaraq çalıştı. Üç yıldan soñ filialı oldı ve 2000 senesinden, 1999 senesiniñ soñunda, 14 dekabrde ayrı böyle qarar alınğan edi ve bizim müzeyimiz böyle resmiy şekilde ayrı müzey teşkil olunıp ve çalışıp başladı, devam etti demek mümkün. O zamanğa kelgende, elbette, o vaqıtları fondlarımız endi toplanıp başlağan edi, çünki müzeyni qurmaq içün eñ esas bu fond kerek. Onıñ fond olsa, soñ müzey ola. Temeli olsa, yani, ya, o fond, fond demek, müzeyniñ temeli. Ve, elbette, bizim ressamlarımız ve Qırımtatar milliy medeniyet fondu erkânında da çalışqan edi bir zamanları bu galereya. Em ressamlarımız, em aslı da böyle pervasız qalmağan insanlar demek mümkün, bu müzeyge bayağı öz ailelerinde saqlanıp qalğan qıymetli eşyalarnı Ketirip başladılar, ediye ettiler, ebet, öyle ketirdiler ve müzeyge ediye ettiler. Ve, elbette, ondan soñ fondlarımız arttı başladı ve ayrı müzey yapmağa imkânımız peyda oldı. Ve bu zamandan berli, elbette, bizim eñ esas işlerimiz, eñ esas maqsadlarımızdan bu, bu bizim milliy mirasımıznı, elbette, saqlamaq, kelecek nesillerge de onı yetkizmek ve mutlaqa, ebet, sergiler açmaq, çünki bu mirasımıznı er kes körmek kerek ve, elbette, em öz halqımızğa, öz tarihımıznı, medeniyetimizni, sanatımıznı tanıttırmağa, bildirmege, bu eñ esas maqsadlarımızdan biri. Ve, elbette, bu ep eşyalar kerekli şekilde, olar saqlanmaq kerek, restavratsiya yapılmaq kerek, daa artmaq kerek. Ve, Allağa şükür, ebet, bugünge başlağanda, meselâ, 250 mi öyle eksponat bar edi, şimdi endi on beş biñden arttı ve daa artacaq, inşalla, çünki biz endi bilemiz, köremiz, ayrı böyle bir planlarımız bar. Nasıl toplanacaq fondlarımız, qısmet olsa, müzeyimiz öz binası olğan vaqıtte, bu bizim daima çalışqan, devamlı çalışqan sergilerimizde, inşallah, bizim halqımıznıñ nasıl derecede yüksek sanatı bar edi, meraqlı tarihı bar edi, elbette, onı mutlaqa böyle keñ şekilde darqatmağa ve añlatmağa tırışacamız. Yani, demek, siziñ planlarıñızda, mına bu siziñ şimdi yerleşken yeriñizni daa keñleştirmek degen tura, öylemi? Ebet, ebet. Müzeyimizniñ binası çünki daa, inşallah, çezilecek bu problema. Bu kerçekten de böyle pek ciddiy tura, amma fondlarımız arta, Kerçekten de, 15 biñ dediñiz, ya? Ebet, ebet. Şimdi, meselâ, mına, bizim bölügimiz 2001 seneden berli endi bölügimiz olaraq eki defa Qaraman Amet-Han Sultannıñ müzeyi Alupkada çalışa ve on sekiz senesi biz daa bir yañı bölük açtıq, bizim Eski Qırım şeerinde Tarih ve arheologiya müzeyi. Çünki o, anda, elbette, bizim halqımıznıñ, aslı da tarihımıznıñ temeli, Qırım hanlığınıñ temeli andan başladı. Ebet, andan başladı ve kerçekten de anda em tarihiy abideler olsun, eserler olsun ve bayağı böyle arheologiya malümatlar da çoq. Ve 40 yıldan berli anda Ermitaj, Devlet Ermitaj müzeyi tarafından qazılar alıp barılğan edi. Ve pek çoq, elbette, asılda bu alğanda, belkim, 50 biñden de ziyade eşyalar toplandı ve çeşit müzeylerge darqatıldı. Ermitajğa ketti yarısı, meselâ, eñ meraqlı soyları, çoqusı bunda em Eski Qırım edebiyat müzeyine qaldı, Sudaq müzeyinde bar, Kefe müzeyinde bar, er bir taraflama böyle. Bizim maqsadımız bu müzeyni açqanda eski Qırım şeerine, aslı da bu zamanğa, bu asırlarğa, on dört, on beş asırlarğa ait ep eşyalarnı toplap da ve anda bizim o zamanki aslı da mirasımız nasıl edi ve bu başlanğıç devrinde, Qırım Hanlığınıñ başlanğıç devrinde ve Altın Ordu soñki vaqıtlarına ait, ebet, em tarihiy vaqialarnı köstermek. Çünki bu materiallar, ebet, pek zengin, pek meraqlı ve anda da iş çoq. İnşallah, qısmet olsa, beklermiz. Şimdi de endi sergilerimiz çalışıp başladı. Elbette, fondlarımız bayağı arttı ve bu endi ilmiy taraftan ve aslında böyle ekspozitsiya tarafından da işlerimiz devam ete. Kerçekten de böyle bir ciddiy iş alıp barasız. Amma mına bu Ermitajğa eñ güzel soyları alıp barıldı degen fikiriñizge kelsek, siz olarnı qaytarmağa istemeysizmi Qırımğa? Ebet, anda çoqusı ketmedi, amma bir-eki şeyler, ebet, mutlaqa anda alıp ketildi. Çünki Ermitaj tarafından bu ekspezitsiyanı çalıştırmaq içün ayrı böyle bir Olar teşkil etken ediler, ya? Ebet, para ayırılğan edi ve olar teşkil etilgen edi. Demek, olarnıñ Ebet, o zaman. Eye, o zaman bu 70 senelerinden, 78 senelerinden çalışıp başlağan edi. Bu ekspeditsiya ve Ermitajda da şimdi, meselâ, böyle Altın Ordu devrine sergi açıldı. O da, belki, pek yahşıdır, çünki Ermitajnı er sene, ebet, bütün dünya tanığan, ebet, tanılğan müzey. Ve anda kerçekten de böyle kelgen em Rusiye turistleri, yabancı turistleri millionlarnen sayıla. Kerçekten de. Ebet, bir taraftan bu bar. Ebet, qaytarmaq içün bu başqa mesele. Aslı da böyle müzeyler arasında öyle işbirlik qurmaq mümkün ve böyle işbirlik de qurdıq. Aslı da ondan başladıq bu işimizni. Anda ayrı böyle bir añlaşmamız bar bu ekspeditsiyanıñ başlığınen. Ve, meselâ, sergiler içün almaq mümkün ve devamlı çalıştırmaq, vaqtınca sergiler içün ketirip olarnı böyle köstermek, tanıtmaq ve, meselâ, kataloglar çıqarmaq beraberlikte. Böyle bir başqa tarafları bar ve biz olarnı mutlaqa qullanamız, qullanıp başladıq endi sözde ve onı da daa devam etecekmiz. Çünki, elbette, biz öz mirasımıznı bilmek kerekmiz, ögrenmek kerekmiz ve bu esasında aslı da bizim, men tüşünceme köre, aslı da halqımıznıñ menligi ösmek kerek, arttırmaq kerek. Ve, elbette, mutlaqa, çünki biz til aqqında çoq aytamız, elbette, pek zarur problem, pek müim. Amma til yanında, ebet, mutlaqa bizim tarihımız ve medeniyetimiz turmaq kerek. Ondan soñ biz böyle tolu, tolusına, kerçekten de, halq olaraq, millet olaraq özümizni tanıtmağa imkânımız olacaq. Çünki biz, elbette, bu bizim tarihımız arqa kibi bir şey, men öyle körem. Tayançımız, öylemi? Tayançımız, ebet. Biz onı, elbette, güzel bilsek, qullanıp bilsek, kelecegimiz büyük olacaq. İnşallah. Aytqanlarıñız pek doğru, men bellesem, öyle de olur. Mana, ayttıñız, eki bölügiñiz bar, Solhat, yani Eski Qırımya, ve Alupka. Nu, Alupka, men bellesem, bizim belli qaramanımıznıñ Vetanı, doğğan yeri, Amethannıñ doğğan yeri içün, öylemi? Başqa şeerlerde siziñ planlarıñızda barmı böyle bir bölükler, Filial degen şey, ya? O, filialğa oşağan bir şey. Eye, Siziñ filial şekili, ebet. Müzeyiñizden. Eye, eye. Bizim müzey daa başqa, daa eki bölügimiz bar, olar bunda Aqmescitte çalışa. Ve daa planımız bar, ebet, planlarımız çoq aslı da. Bizim belli insanlarımız bar, meselâ, Amet Kalafatov olsun, Amet Ustayev olsun, büyük ressamlarımız, kerçekten de olar, olarnı çoq insanlar bile. Ve olarğa da böyle bağışlanğan ayrı aslında sergiler, müzeyler de açmaq mümkün sözde. Alime Abdınanova bar ve, meselâ, Bekir Çobanzade, böyle insanlar, insanlarımız bar, şahsiyetlerimiz. Mutlaqa olarğa ayrı-ayrı böyle bir sergiler ya da iç olmasa müzeylerde bir bölük olaraq sergilerni Daimiy köstermek. çalışqan, ya? Daima çalışqan, ebet, sergiler yapmağa planlarımız çoq, planlarımız bar. Ve daa başqa bir planımız bar şimdi. Bağçasaray rayonında, inşallah, bu Süren köyünde açılacaq memorial kompleks, o da bizim bölügimiz olaraq çalışıp başlacaq. Ve aslı da bu müzeyimiz çalışıp başlağandan zaman, ebet, birinci künlerinden er sene 18 mayısqa em sergiler yapa edik, em materiallar toplay edik ve kerçekten de öyle eşyalar keldi. İnsanlar olarnı Qırımğa, Qırımdan alıp ketip, sürgünlik yerlerine öz yanında saqlap ve Keri qaytardılar. E, bu qıyın zamanlarda aslı da bu şeylerni Vetan saqlap parçası qaldılar. olaraq Vetan, yanına tutıp. ebet, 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 olar pek qıymetli ve kene de qaytıp keldiler keri Qırımğa ve müzeyge bağışlandılar. Aslı da çoqusı bizim eksponatlarımız böyle ve onıñ içün, ebet, bu şeyler biz içün pek qıymetli, pek onıñ qıymeti yoq aslı da, pek qıyın aytmağa. Kimerde soraylar, aslı da böyle, bu ne qadar fiyatı bar? Mına Onıñ bunı fiyatı yoq. soracaq edim. Ya, o, doğru, onıñ fiyatı yoq, amma mına böyle meraqlı-meraqlı Vaqialar aytasız, ya? Birev alıp ketti, ketirdi, qaytardı, sizge bağışladı. Onıñ bir qısqadan bir tarihı yazılamı? Ebet, Bu mutlaqa. Er bir eksponatnıñ eksponatnıñ yanında. öz efsanesi, legenda, öz Ya. ilmiy taraftan böyle ayrı bir dokumentler azırlana ve mutlaqa kim berdi, bu adam qaydan, qaysı, nerde doğdı, qaydan keldi, Ve nasıl qullanıldı bu eşya, o er bir taraflama onı mutlaqa, ebet, qala müzey fondunda, onı yazıla. Ve, inşallah, bu kelecekte de böyle ilmiy araştırmalar yapmağa istegen insanlar bu materiallarnen qullana bilecekler, inşallah. Mutlaqa, çünki onsız olmaz. Mutlaqa, Müzeyge eyi. kelgen soñ, ebet, çoq şeyler bar ki, olarıñ endi efsanesi böyle tolusınen, yazıq, toplanıp olamay. Amma, meselâ, mına, Sankt-Peterburgda Rusiye etnografiya müzeyi bar, epimiz bilemiz, e, olarnıñ da böyle güzel işbirlik qurmağa imkânımız oldı. Olar bizge sergi alıp keldiler, biz olarğa bardıq, inşallah. Keçken sene de aslı da böyle kelecek ediler, olmadı, pandemiya sebebinden. Şimdi bu sene bekleymiz, qısmet olsa olur. Bizge bizim qırımtatar halqımızğa ait eşyalar, anda 2000-den ziyade, Tap yigirminci asırnıñ başında toplanıp, ekspeditsiyalar kele edi bunda ve olar anda alıp kete ediler, satın alına edi, böyle ediyeler de olğandır ve olar pasportlarına körgende pek güzel, pek begenemiz oqumağa aslı da böyle, çünki anda er şey bar, qaysı köyden, Kim berdi, ailesi, kim aile saibi kim edi ve bu ne içün qullanıldı, neden yapıldı, nasıl böyle usullarnen, ebet, er şey böyle Ne qadar güzel, nesilden nesilge bir ardı-sıralıq, Ebet, öylemi? ebet, ebet, ebet. Bu on, on yedi, on sekiz senesi, ebet, yapılğan sergimiz aslı da, aslı pek meraqlı edi, çünki bu eşyalar anda yüz yıl evel ketti de ve birinci kere yüz yılden soñ Kene musafirlikke olsa da, amma keldiler Qırımğa ve bizim, ebet, el ustalarımız olarnı mutlaqa ep seyir etip begendiler, baqtılar. Şimdi ise pek begenem, devamı bar. Bu anda, meselâ, bir namazlıq bar edi, kiyizden yapılğan ve nağışlanğan, pek güzel, meraqlı, siyrek rastkelgen şeylerden biri. Ve Özü de kiyizden. Kiyizden yapılğan, eyi. Ve bizim Sanatkârlarımız onı, şey, kopiyasını yaptılar. Şimdi sergilerde onı endi şu aynı eksponat. Replikası. Ebet, ebet, öyle taqdim etile ve Qırımda kösterile. Bu ne qadar güzel şey. Em añlatıla, meselâ, bu şey Peterburgqa ketti tap yüz yıl evel, şimdi ise böyle şekilde olsa da, amma Qırımğa qaytıp keldi. O qadar yıldan berli, yüz yıldan berli saqlanıp qalğan, ya? Ebet, ebet, ebet. Onı pek güzel saqlağanlar, men bellesem. Allağa şükür, anda Bayağı bayağı, çalışqandırlar bunıñ üstünde. Bayağı çalışqanlar ve anda bu şeyler aslı da böyle nasıl keldi, öyle de tura edi. Ve, elbette, müzey tarafından onı saqlamaq içün ve güzel şekilde böyle imkânları olğan tutmağa, qullanmağa. Nu, ebet, sovet devrinde o sergiler yapılmaydı, 44 seneden soñ qırımtatarlarğa ait ve saqlanıp tura edi. Allağa şükür, saqlağanlar, çünki, ebet, onı mutlaqa baqıp turmasañ, olar Arada-sırada açıp baqmasa ediler, o bugünge qadar o saqlanıp qalmaz edi, men şay dep sayam. Ebet, ebet, ebet. Sağ olsunlar, kerçekten de büyük iş yaptılar, çünki bu eşiler Bar, saqlanıp qaldı ve biz içün pek meraqlı nümüneler bar. Anda, mualesef, amma şimdi endi Qırımda öyle şeyler rast kelmey. Anda körip, ögrenip, ebet, mümkün ve qısmet etse, ebet, ümütimiz bar, ep eksponatlar yavaş-yavaş böyle ayrı başqa-başqa yañı-yañı sergilerge Qırımğa kelerler ve biz mutlaqa birinci Ve ep halqımız bu eşyalarnen tanış olmağa imkânı olacaq. Olur, inşalla. İnşalla. Mına böyle pek çoq meraqlı şeyler aytasız. Siz, siziñ müzeyiñiz, siziñ müzeyiñiz içün adamlar, kelgen adamlar nasıl yerde tura ve olar, em de adamlarğa müzey ne kerek, em Müzeyge de kelgen adamlar nege kerek, Safiye hanım? Mına böyle bir ekileme sual. Ebet, bu aslı da biz eñ esas yapqan işimiz, maqsadımız, bunı ne qadar çoq insan kelip körse, biz içün, o qadar güzel. Ebet, biz içün bu eñ güzel, aslı da böyle em netice olaraq demek mümkün, çünki bizim işimiz birinci, ebette, bu buna bağlı. Eger de meraqlı sergi olsa, elbette, insanlar daa ziyade kele. Meraqlı mevzular olsa, elbet, tedbirler de meraqlı keçe. Ve ep bu bilgiler tek böyle sergi sergi içün yapılmay da, bu bilgiler ve anda kösterilgen şeyler mutlaqa halqımıznıñ nasıl Onıñ medeniyeti zengin edi, nasıl meraqlı edi. Bunı ögrenmek içün, bunı, inşalla, ilerlemek içün böyle bir mevzumız bar, böyle bir istegimiz bar. Ve bu maqsadlarımızdan biri, bizim sanatımız, bizim, elbette, bu el el sanatları olsun ve tasviriy sanat olsun, onıñ inkişafı ve halqımız öz Vatanında öz medeniyetini ögrenip, bu işni devam etsin. Çünki ebet, çoq böyle bir kemerde tenqitlar da eşitemiz, oquymız, e, bizim şimdi qırımtatar, meselâ, muzıkası olsun, ya sözleri, yañı yırlar yazıla, böyle bizim şeyimizge lâyıq pek körmeyler onı, ebet, tenqit eteler. Böyle el sanatta da öyle şeyler ola ve Bizim sanatşınaslarımız, meselâ, onı ögrengende, ebet, şimdi de çoqusını tenqit eteler. Elbette, bu doğru. Bunı biz ilk evelâ öz medeniyetimizni tamırlarını ögrensek, soñ, ebet, bu qanunlarğa boyunca, ebet, ilerlemek kerekmiz ve inkişaf etmek kerekmiz, doğrumı? O zaman biz qırımtatar halqı olaraq. Ebet, er bir sanatta başqa sanatlarnıñ, başqa halqlarnıñ sanatı, ebet, tesir ete. Onı er yerde belli, er kes onı mutlaqa, ebet, bile. Amma ep bir o öz halqınıñ, ebet, bir halqınıñ medeniyetine keldimi, o, Böyle bir devamlı eberde çalışılsa, onıñ mutlaqa bu halqıñ özüniñ bir hususiyeti, bu örnek olsun ya da başqa bir şey olsun, oña da tesiri ola. Ve, ebette, onıñ da em añlaması bar, çünki añlatıla, neden bu böyle manada yapıldı bu, meselâ, örnek olsun ya da resim olsun ya da başqa bir şey. Ve, elbette, bu eñ esas bizim şeyimiz, bizim halqımız, bizim medeniyetimiz, bizim sanatımız öz tamarlarına bağlı olsun. Böyle öyle oldı ki, ebet, epimiz bilemiz, üzüldük bayağı vaqıtta, amma şimdi endi qaytıp keldik, şimdi endi biz öz Vatanımızda yaşaymız ve devam etmek içün, elbette, mutlaqa böyle şeylerni, inceliklerini de bilmek kerekmiz. Mutlaqa. Mına bu siz aytıp keçtiñiz, baya eksponatlar bar. Öyle bir ayrı bir yer tutqan böyle bir eksponat barmı siziñ müzeyiñizde? Er kes baqmağa istegen, böyle bir müzeyiñizge kelip sorağan eşya ya da nasıldır bir eksponat, em de eñ qadimiy olğan soylarından neni aytıp olur ediñiz? Bu. Meraqlı sual, er, er vaqıt onı bereler, neçündir. Müzeyciden böyle sual pek qıyın, çünki cevap bermege, çünki er bir eksponat, aytqanım kibi, özüniñ bir tarihı bar, özüniñ bir efsanesi bar, özüniñ nasıl kelip çıqtı, nasıl insan qullandı bu, bu eksponatnı. Ayrı bir yer tutqan soyu yoq, ya? Ayrı bir yer tutqan soyun böyle aytmağa pek zor, kerçek aytsam, çünki aytam, aytqanım kibi, er biri pek meraqlı, er biri pek qıymetli. Ve aslında böyle sergiler şimdi yapalar, bir eksponatnıñ sergisi böyle mot oldı kerçekten de. Moskvada çeşit türlü sergiler ola. Ebet. Atnıñ başını asalar, misal olaraq. Ebet. Bir ay devamında o atnıñ başı asılı tura. Men bellesem, bizler, qırımtatarlar, öyle bir sergige, öyle bir quvançnen kimse yanaşmaz edi. At başına kelsek, biz aslı da evelden böyle onıñ şiysi isarlarda asıla edi ya. Böyle nazardan Onıñ manası başqa, ya. Qırımtatarlarda onıñ manası. At, bağışlarsız, at başı degil, atnıñ özü. Öyle bir avangard şekilinde bir sergi. Ebet, zemaneviy sanat aslı da böyle bir, amma onı. Bizlerge, men bellesem, oña daa vaqıt bar. Vaqıt bar, amma biz böyle ögrensek, böyle konkretno böyle baqsaq, ebet, evelden de öyle çoq şeyler bar edi, amma başqa manada, ebet, qullanıla edi halqımıznıñ arasında. Ve şimdi de bu eksponatlarnıñ ayrı-ayrı böyle kimerde em yapamız biz de aynı bir eksponatnıñ sergisi. Çünki bu mesele bir resimni köstere bilsek, O resim aqqında ve tap öyle resimler bar ki, cenkten evel yapılğan bizim qırımtatar ressamlarımız tarafından. Olarıñ, ebet, tarihını, olarnıñ taqdirini añlatmaq, añlatmağa bu bayağı vaqıt kele, kerek. Ve er bir taraflama bile em ögrenmege isteymiz kerçekten de. Daa başqa eksponatlar bar, meselâ, olarıñ da resim bar, bir resimde bir qartbaba Pek meraqlı böyle yapılğan, pek büyük ustanen, amma onıñ kim yaptı, daa bilmeyik. Ve kim anda aslı da bu resimde. O tedqiqatlarnıñ işi, tedqiqatçılarnıñ işi. Ebet, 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 daa böyle işlerimiz de bek çoq, bek çoq, çünki pek meraqlı. Ve elbette böyle eksponatnıñ, eksponatlarnı da böyle keñ surette taqdim etkende biz böyle ümütnen, belkim tapılır öyle insanlar ya da ustalar, kim bunı bizge atributsiyasını yapmağa yardım eter dep. Ve mutlaq, ebet, meraqlı, ebet, nağışlarımız pek zengin, pek meraqlı. Tatar nağışı, onı nasıl da böyle er bir taraftan añlatmaq çoq mümkün. Eñ meraqlısı, bu tatar işleme, asıl da adı bar edi, tatar işleme, eki taraflama. Onı bilesiñiz, ebet, şimdi de rast kelgendirsiñiz. Şimdi endi çoq böyle hanımlarımız onı ögrenip yapalar. Eki taraflama ve nasıl baqsañ, onıñ oñ körüne, ters tarafı yoq. Bu böyle meraqlı pek eksponatlar çoq ve bir danesinde tap onıñ senesi de nağışlanğan. Aslı böyle O da eki taraflama. Ebet, o da eki taraflama ve beş türlü aslı da böyle örnekler, em Bu ise kalligrafiya şekilinde yapılğan, anda, nu, qarınca duvası dep aytamız biz onı, ondan bir parça nağışlanğan ve astında da böyle 1831 senesi dep, o da nağışlanıp qalğan. On doquzıncı asırnıñ birinci yarısı. Ebet, başlarında demek mümkün. Demek, o, özüniñ işte tarihınen belli olğan böyle eksponatlar bar. Ve, elbette, bizim quyumcılarımız sanatı pek güzel, pek meraqlı. O da bizim bir müzeyimizni, kollektsiyamıznıñ ğururı demek mümkün. Biz onı, çünki çoq meraqlı, çoq güzel şeyler, eşyalar bar, em quşaqlar olsun, yineler olsun, fes töpelikler, aslı fesler özleri ve başqa türlü. O, bu eksponatlarnı da, ebet, ayrı sergilerde mutlaqa köstermege tırışamız. Çünki şimdi, Allağa şükür, bu sanatlar canlana ve bizim talebeler olsun ve ustalarımız olsun, keleler, baqalar, ögreneler ve bu işni, elbette, devam eteler, inkişaf eteler. Bu pek güzel. Ve bizim, ebet, sanatlar, ressamlarımıznı, tasviriy sanatımızğa baqsaq, Tasviriy kollektsiyamız da pek meraqlı. Bizim qırımtatar ressamları ve başqa ressamlar da bar, böyle qırımtatar tarihına, mevzusına bağışlanğan resimler de pek meraqlı. Ve olarnı da, ebet, sergilerde taqdim etmege, köstermege ve, qısmet olsa, böyle tasviriy sanatnen de bağlı ayrı katalog çıqarmağa şimdi planımız bar. Qısmet olsa, onı yapacamız. Nağışqa bağışlanğan, toqumacılıqqa bağışlanğan, urba, milliy urbamızğa bağışlanğan böyle ayrı kataloglar yaptıq ve şimdi başqa-başqa böyle çeşitlerge de bağışlap, çünki bu materiallarnen er zaman sergilerde körmek, körmege imkân olmay, amma böyle çalışmağa isteseñ, incelemege isteseñ, mıtlaqa böyle katalog qullanmağa pek qolay, oñaytlı em de qolay. Pek qolay, doğru aytasız. Bek güzel. Öyle bir çoq meraqlı şeyler ayttıñız. İşleriñizge Allahtan yardımcı, Alla yardımcı olğanını isteymiz. Çünki siziñ ögüñizde daa büyükten büyük planlar bar, Safiye hanım. Em siz şimdi de büyük iş alıp barasız, amma ileride de sizde em potentsial bar, em istek bar, em bilgi bar. Onıñ içün men bellesem, siz er şeyniñ tübünden Alla qısmet etse çıqıp olacasız. Sizge muvafaqiyetler işiñizde. Onıñ içün mına şimdi bizim programmamıznıñ soñunda bizim seyircilerimizge neler aytmağa ister ediñiz? Sağ oluñız, Diye hanım. Ebet, bilmem, episi sualleriñizge cevap berip oldımmı, amma, ebet, men birinci sağlıq-selâmetlik tilemege ister edim halqımızğa ve aslı da umumiy alğanda er kesge, çünki bu birinci ve mutlaqa er kesge müzeyge kelip, müzeylerge aslı da böyle ziyaret etmege pek ister edim ve davet eter edim. Çünki internetten baqmaq bu bir, amma er bir kerçekten de böyle eşyalarnıñ, müzey eksponatlarnıñ öz, nasıl aytayım, böyle bir tesiri bar, onı şahsiyetnen böyle körgende, şahsiy körseñ, başqa bir türlü aslı da saña tesir ete ve mutlaqa böyle imkânlarnı coymamaq kerek. Öz tarihımıznı, sanatımıznı, medeniyetimizni mutlaqa bileyik, tilimizni saqlayıq ve daa bu taraftan da mutlaqa ilerlemek ve halqımız aslı da öz Vatanında böyle saip çıqmaq Amin. Aytqanlarıñız olsun. Sağ oluñız, Safiye hanım, kelip yaraştırğanıñız içün, kene de işleriñizde muvafaqiyetler. Sayğılı teleseyirciler, bugünki programmamız soñuna yetti. Hatırlatmaq ister edim, programmamıznıñ musafiri, Qırımtatar medeniy-tarihiy miras müzeyiniñ müdiri Safiye hanım Eminova edi. Efirde körüşkenimiz qadar sağlıqnen qalıñız.